jalan. Oh, 800 meter lah awal. Sinyal ni, Ko kan, anu, apo? Homestay. Homestay tu. Latak e sinan je. Kan punyo kemana lalu. Sinan eh lah. Dah latak aja bah, kalau lalu kat tadi, ya, baso awak pusiang liak je. Iya. Nyo rodo siap kajo nan. Iyo. Iyo, dek, jalan tu, tu, anu lah tu. Katok, bah. Mungko awak manyasai ka lakang rumah urang tadi tu. Mamasang katok. Iyo, mamasang katok. Sampai malam mamasang katok. Dalam 200 meter, belok kiri. Jalan tadi sudah, eh. Iyo. Tadi pindah aja. Dah banyak tu dia, dia pulang. Lama tadi siko. Belok kiri. Ah, belok kiri. Oh, kotor. Tu. Kama Rino tadi ilang leh? Inyo mandi je, Bang. Dah. Bilo lo ka tunggu samo je ni. Iyo. Tahu lah kan? Dah, dah tahu deh. Bilo lek tu je. Bulan 4. Tu abang apaan kami mau. Dalam 200 meter. Jadi awak kalau nak ka capek tu, dia naik capeknyo kan. Mungkin nanti lah di kupuanyo lah. Memang. Kalau masuk kiri, Pak. Belok kiri. Dalam 200 meter, belok kanan. Kemudian, belok kanan. Kok dicari-cari je kah? Sobok je tu. Pasal lo nginap di homestay ni. Tu dah sobok. Belok kanan. Kemudian, belok kanan. Belok kanan. Ah, belok kanan je. Dia terpecah dia. Memang. Belok kanan, kemudian belok kiri. Kanan ni. Kanan, ya. Belok kiri. Belok kiri. Ah, tu pun nanti. Dalam 200 meter, belok kanan. Nah, dia daun je. Kanan dia terkena awak. Betul lah baru. Tidak, tidak. Pokok ada laluan yang lebih pantas. Laluan lebih pantas. Dalam air Gombak, ambo ya? Iya. Ka kanan, ka kanan masuk agak. Laluan lebih pantas, lebih capek. Nah, kalau pokoknyo Jalan Dagang 16 masuak jo. Wow. 16 ko 18? 16? Jalan Dagang 16. Yo. Kalau awak di nan je. Yo, tantu di sinan iko, yo. Jalan di ma, so iko. Ndak ka kida siko doh? Ndak. Ndak. Suok. Ka kanan. Kanan suok lah. Ko mungkin baliak nyo ko ka Watan mah, Jo. Ka apo tadi? Watan kan, Sri Watan. Sri Watan tu. Dewan orang ramai tu kan. Jalan Dagang. Salingkin jam nanti. Dalam 800 meter, ikut kiri. 800 meter lai. Weh, ko nyo manjajah awak tu, cadiak lah. Pado 800 meter, ha, bara jarak tu. Iyo. Ha, 800 meter. Kan bisa ado awak magak tu. Hanyo tantu lo dek nak di ma lah. Dalam 200 meter. Yang pangana awak dahulu ni. Oh. Ha, 200 meter ni. Masuk kiri. Jadi aku malah, ha, simpang. Kelang. Ikut kiri. Loko. Nah, urang tak kawatan nak ka anu lah, ampang puin lah deh. Siko sonyo. Di mana aturan tu? Arah aja dia mari batu buah. Kalau mah ikut toleh lah. Kalau, ha, ikut toleh ko. Samalam ah? Ko samalam ni. Samalam anu, amping. Yo. Ndak duke. Ndak duke dah, tu diuk, ko suke. Suke. Oh. Pasar Ampang. Plazatul Ampang. Plazatul Ampang. Kalau dikaca e rumah, yo payah lo, nah. Jadi, kayak lari nang hari masuk, ni masuk, nanti. Kok sakali masuk tibo sinan, dia lah. Banyak, rumah e paling ateh sakali, cak pungguang paling ateh. Iya. Di pado bawah, baru naiak ka ateh tu. Iya. Ah, lalu ka dapua urang, ai. Aplikasi Grab, yo capek, anu, capek tu boleh. Iyo. Jalan sini, manurun ni kalua tol lah, tol lah, anu, urang tibo rumah. Kok dipaga kan jen malompek tu gimana dipaga? Iyo, kadang urang nyo Anam, oh, si Bet. Iyo. Tujuah. Oh, Barindo Tony, eh. Banyak, eh. Dicatat ni namo urang tu dulu, Bang. Ah, saya tanya ke 10 urang. Pai awak, bilo awak ado kan nak. Kalau kama di mall, kama awak? Kama awak ini, Bang? Kau dulu, Bang. Oh, ini ya? Ya. West le, selek West le. Itu kok ke sisi Gombak Kuala Lumpur, ndak? Iyo. Kau kalau Kelang, kau. jo diuk tadi kan. Dalam 1 kilometer, ikut kanan. Nyo kalau alun ado disabuik Bang, nyo nok nyo. Juo jalan luruih juo. Tapi kalau lah sabuik simpang yo. Jalan ni lah tol dia saja. Dalam 400 meter, ikut kanan. Ko Bukit Melawati ko nak. Nak ambiak video tu, Jo. Lai, tenang lah. Tenang lah. Kanan, Mas. Kanan. Iyo, kanan. Kanan. Banyak perjalanan je, ya. Iyo. Cek video lo ko mah. Satu negara, ya, Bang. Kalau ikuik jalan ndak tol ka bawah lah tibo yo, Li. Kalau ka bawah, yo. Kini ko pasat kini ko. Iyo. Kini Fitri ko tabuang yo. Oke. Di baju negara. 200 negara namonyo. Nyo zoom 200 negara tu, boy. Iyo. Nyo naiak cukuik taksi, 200 negara, Pak. Alah, 200 negara. Boy, zoom negara. Kalau tu imbak deh. Iyo. Boy, zoom. Ada jalan ni. Tadi. Sama, eh? Ya. Nak, oi. Nak lain lah. Lain lah, keramat lah. Oh, ka pulang, anu. Tigo lah, tigo. Ni pecak ponggong awak jadi. Iyo. Dari ka bawah. Oke, tu kancang yo. Dia peleset dia. Lewat itu negara apa ya? Lah, lah nak. Alun leh. Alun leh. Taman apo? Giant Taman Melati alun leh. Taman Melawati. Kalau kawasan Iqbal Kajo siko. Si Iqbal. Ada tahu. Nah, nah, ada. Oh, suok tu. Nyo ka suok tu. Ka Cak Gunuang tu ka. Cherry. Cak samo kajo samo Idil. Baru Idil tu baru saminggu kajo. Idil nak sia tu? Nak Indun. Apo pegang jadi lah sekarang? Tak anu. Yang suruah anak ke kan? Oh, itu kan. Tak ado lah suruah anak. Apo nyo? Ado urang dia.